bí Olódùmarè bó bá fi àṣẹ sí ìwúre tiẹ̀ tí iná rẹ̀ ń jò bíi kà sí nǹkan, má rẹ̀pẹ̀tì o ìwọ ọ̀rẹ́ mi, má sì ṣàsùnpìyè. Ìwúre mẹ́ta pàtàkì òun ni kó o máa ṣe o. Àkọ́kọ́ òun ni wípé Olódùmarè kó má jẹ́ kó o ṣubú, torí dìndìnrìn ènìyàn òun ní sọ wípé bí mo bá ṣubú máa dìde. Ọ̀kẹ́ àìmọye ènìyàn òun ló ti sọ bẹ́ẹ̀ sẹ́yìn, ṣùgbọ́n lọ́jọ́ tí wọ́n ṣubú alákọ̀rí kúnlẹ̀ bámúbámú ni wọn ò lè dìde mọ́ títí táyé wọn tó fi ré kọjá lọ. Bó bá já màá tún so. Má gbàgbé wípé a máa padà ní kókó. Olódùmarè kò ní jẹ́ ká ṣubú o. Ẹni tó bá yìnbọn jẹ òun ló lè mọ̀ wípé òyìnbó wọ́n fi yọ̀ sínú ẹ̀tù. Èèyàn tó bá ṣubú òun ni ó mọ̀ wípé ayé a máa yọ ni. Ìwúre ẹlẹ́ẹ̀kejì òun ni ti àlàáfíà. Kò ṣeé má ní òun làlàáfíà o. Ayé ò ní fi san ara wa, wọn ò ní fi dè wá. Ẹni tó lówó lọ́wọ́ tí ò lálàáfíà bí ẹni tí ò ní nǹkan kan ni. Ọ̀kẹ́ àìmọye ẹni tó lówó tí ò ní àlàáfíà, wọ́n ń bẹ Olódùmarè kó gba owó kó fi àlàáfíà dípò fáwọn ni o. Ohun mẹ́ta lèmí mọ̀ tí dojú ti owó. Àkọ́kọ́ òun ni àìsàn, ẹlẹ́ẹ̀kejì ẹ̀sín, ẹlẹ́ẹ̀kẹta òun ni ikú. Olódùmarè kó má jẹ́ ká ṣàìsàn tágbára owó ò ní ká má rogun àìsàn tí kò gbóògùn. Wọ́n á ní bó ti lówó tó àìsàn sì dá a lágara. Ẹ jẹ́ á máa mójútó àlàáfíà ara wa. Mo lè ṣèyí, mo lè ṣe tọ̀hún. Ẹ̀mí iṣẹ́ ó gùn jẹ̀mí èèyàn lọ o. Olódùmarè kó má jẹ́ ká ro ohun tí ó fi wá ṣẹ̀sín. Bí ẹ̀sín bá dé oògùn ràn. Ohun kẹta tí mo mọ̀ tí dojú ti owó òun ni ikú. Ikú tí ò bìkítà fẹ́nikẹ́ni. Ikú kò ka ẹ̀dá ènìyàn kún. Bí ikú bá ti dé, bó o lówó tó ju tolú omi lọ, dandan ni kíkú mú ọ lọ o. Bó o sì lágbára tó o léèyàn àtàtà, ààlò òran kú. Ọjọ́ tí ikú bá ti wọlé, ẹnikẹ́ni wọn ò ní rí o. Bó o bá wá kàrámà ayé títí tó o lọ ṣùgbẹ́kùdè mọ́rùn, ọjọ́ tí ikú bá dé, gbogbo ewé pátá òní ó sunko o. Gbẹ́kúdè oníkú ní ó kọ́kọ́ jájù sí kòtò. Ikú tí rún alágbára léegun. Ikú òbìkítà fẹ́ dá ádámà kankan o. Ìwúre kẹta tó yẹ kí ẹ̀dá kó mú ní pàtàkì òun ni ti ẹ̀mí gígùn. Ẹ̀mí gígùn òun ní sànyà. Bó o bá lówó lọ́wọ́ tí kú mú ọ lọ lọ́jọ́ àìpé, owó tó o ní owó olówó lásán ni. Kí ni ìwúlò owó tá a ní tá ọ̀rẹ́ mi lò ó? Gbogbo ẹni tó bá ń ṣe ìwúre ó má gbàgbé ẹ̀mí gígùn. Ilẹ̀ ò ní jẹ gbogbo wa lọ́jọ́ àìpé. Kí gbogbo wa pátá kájọ máa fà ìkú ká máa fi dẹ́gbẹ̀rà. Ọ̀rọ̀ àgbà tòní tó rèé. Orúkọ mi ò yí padà. Abíọ́dún ni mò ń jẹ́. Bàbá mi òun ló ń jó láwì. Ìmọ̀ ń bẹ lódò okùn mi tó ń ṣe kúlúkùlùkúlú. Ẹ tún máa gbọ́ mi ní kò pẹ́ kò pẹ́. Ẹ máa retí mi láìpẹ́. Ire o.